Her an içimizde organ ve hücresel düzeyde ölüm oluyor. Aslında ölüm biz doğmadan önce bile içimizde başladı. Ancak eğer bundan habersizseniz ölüm size bir gün sonra gelecek gibi görünür. Eğer farkındaysanız hem yaşamın hem de ölümün her an gerçekleştiğini göreceksiniz. Her nefeste hayat olduğunu, her nefes verişinde de ölüm olduğunu fark edeceksiniz. Ancak ölüm farkındalığı içinize sızdığında bu yaşamın kaynağının ne olduğunu da bilmek isteyeceksiniz. Yaşamın temel doğasına bakmanın birçok yolu var. Bunlardan biri hayatımızı oluşturan iki tohum olduğudur. Biri bize bir beden veren ebeveynlerimiz tarafından ekilen tohum, diğeri ise bize içindeki yaşamı veren yaratılışın kaynağı tarafından ekilen tohumdur. Bunlar iki farklı tohum türü veya başka bir deyişle doğanın iki farklı boyutudur. Birincisi fiziksellik için, ikincisi ise olasılık için programlanmıştır. Ebeveynlerimiz tarafından aktarılan fizikselliğin tohumu kendine özgü belirli kurallar, özellikler ve zorlamalara sahiptir. Doğanın bu yönü sadece hayatta kalmaya çalışır. Fakat yaratılışın kaynağının bize verdiği şey bu anlamda bir tohum değil, onun bir parçasıdır. Bu yaratılışın kaynağının sahip olduğu tüm olasılıkların aynı zamanda içimizde kapsüllenmiş şekilde yer almasının sebebidir. Bu iki tohumla bir insan doğduğunda içinde belli bir yazılım kurulur. Bu yazılım zamanın, enerjinin ve önceki yaşamlarında taşıdıkları bilgilerin bir kombinasyonudur. Bu taşınan bilgilere bağlı olarak yaşamın farklı yönleri için enerji tahsis edilir. Özetle bu faktörler bir insanın ne kadar yaşayacağını belirleyen faktörlerdir. Aynı yaştaki iki bireyin yaptığı beden hareketleri birbirinden çok farklıdır. Bunun nedeni her bir varlığın aktiviteye ayrılan belirli bir enerji seviyesiyle gelmesidir. Doğumla birlikte her insana tahsis edilen bu enerji çeşitli yönlere ayrılmıştır. Bu ayırma ne tür bir yazılıma sahip olduğunuza bağlı olacaktır. Bu nedenle her birey yaşamın farklı yönleri için belirli bir enerji seviyesine sahiptir. Tahsis edilen bu enerjilerin içinizde harcanma şeklinin yaşamınız ve ölümünüz üzerinde ciddi etkileri vardır. Kendisine tahsis edilen fiziksel enerjilerini tüketemedikleri için uyuyamayan veya belirli bir spor aktivitesi yapmadan duramayan insanlar olduğunu göreceksiniz. Çünkü yaşam bir insanda belli bir eylem ve niyet düzeyidir. Esasen sıfırdan sonsuza kadar bir canlılık ölçeği var. İlahi olarak gördüğümüz şey en üst düzey canlılıktır. Şu anda bir erkek portakal yese portakal erkek olur. Bir kadın portakal yese aynı portakal kadın olur. Aynı portakalı bir ineğe verirsen bir ineğin içine girer ve bir ineğe dönüşür. Çünkü öyle güçlü bir bellek yapınız var ki içine ne koyarsanız koyun hafızanız onun siz olmasını sağlayacak. Şu anda vücudunuzda istediğiniz şekilde işleyen trilyonlarca hücreniz var ve onları bir arada tutan güçlü bir niyete sahipsiniz. Bir organizma yaşlandıkça niyetini kaybeder. Eğer niyetinizi kaybederseniz o zaman yavaş yavaş önce eyleminiz gider, daha sonra bilinçli hafızanız geri çekilir ve bununla birlikte mevcut enerjinizi kaybedersiniz. Hava, kaya, bitkiler, hayvanlar yaşıyor ve bir insan da yaşıyor. Sadece farklı niyet seviyelerinde, farklı zeka seviyelerinde ve hepsinden önemlisi farklı hafıza boyutlarında yaşıyorlar. Her canlının bir niyeti vardır ama büyük ölçüde bilinç dışı bir niyettir. Sadece insanda bilinçli bir niyet düzeyi vardır. Bu ruhsal yaşamı belirli bir şekilde yapılandırmanın ardındaki fikirdir. İnsan mekaniği 5 kılıftan oluşan bir bileşimdir. Her kılıfın kendine özgü bir amacı ve özellikleri vardır. Birisi öldüğünde sadece en dıştaki fiziksel beden ve zihinsel beden kaybolur. Dünyada hiçbir insan hayatını aynı şekilde yaşamaz. Benzer şekilde hiçbir iki kişi aynı şekilde ölmez. Aynı sebepten ölebilir ama yine de aynı şekilde ölmezler. Çünkü ölüm aniden olacak bir şey değildir. Zamanla birikir.
Çoğu zaman vücut süreci ortaya koyar. Kişi bunun tam olarak farkında olmayabilir. Zihin onu kavrayacak kadar uyanık olmayabilir. Ancak beden onu birçok yönden konuşur. Beden sona yaklaştıkça tüm vücut o sırada ölüm dilini konuşmaya başlar. Hayvanların etrafındaysanız bazı hayvanların ölümü hissedebildiğini göreceksiniz. Köpekler, kediler ve diğer birçok etobor hayvan da ölümün kokusunu alabilir. Çünkü bir bakıma ölümün de kokusu vardır. Ölüm yaklaştığında vahşi hayvanların çoğu öylece bir yere çekilirler. Hiçbir şey yemezler ve ölürler. Hayvanlar ölümleri hakkında bu kadar onurlu olmalarına rağmen insanlar neden ölüm anında etraflarında drama isterler? İnsan hariç dünyadaki her canlı nasıl zarifçe öleceğini biliyor gibi görünüyor. Kuşların çoğunlukla karga olduğu şehirlerde bile böyle ölü bir karga bulamazsınız. Hepsi ölme zamanının ne zaman geldiğini biliyor. Bu yüzden sessiz bir yere çekilip zarifçe ölüyorlar. Bundan habersiz olan ve öylece bir şekilde ölen ancak insandır. Ölüm anı önemli bir faktördür. Çünkü o andaki zihnin içeriği ne olursa olsun onun barışçıl bir şekilde ölmesine izin vermeniz gerekir. Cehennem ve cennet coğrafi yerler olarak değil, insan deneyimi olarak var olurlar. Kendinin ötesinde düşünebilmek için bazı düşünceler üretmek gerekir. Bu duygusal bir süreç değildir. Çünkü yarattığınız bu son düşünce ve duygu boyutu o varlıktaki en büyük eğilim haline gelecektir. Yaşadıkları hayat ne olursa olsun o son anda eğer doğru şey üretirlerse kötü bir yolculuğa çıkmak yerine iyi bir yolculuğa çıkabilirler. Dolayısıyla saygıyla muamele edilmesi gereken beden değil, ihtiyacı olan yavaş yavaş giden varlıktır. Bu yaşam sınırsız özgürlüğün doğasına doğru ilerliyor. Çünkü enerji için yeniden doğuş yoktur. Yeniden doğan sadece bedendir. Enerji ise bir akış olarak devam eder. Teşekkürler.